En venir à bout de la toux n'a jamais été aussi facile. Voici donc M-Coff contre la toux, un sirop de 100 ml, fruit de l'association de 14 plantes naturelles pour un soulagement rapide et sans effet secondaire. M-Coff contre la toux est un médicament conseillé pour le traitement de tout type de toux avec ses propriétés mucolytiques, expectorantes, anti-allergiques, anti-asthmatiques et stimulantes immunitaires. Pour lutter efficacement contre tout type de toux, choisissez M-Coff contre la toux. Ne contient pas d'alcool et convient parfaitement aux enfants en bas âge et à toute la famille.